Elizabeth eBay Mambuzana Port Elizabeth Ebecha. That's Queberacha. Port Elizabeth. Brush, brush, brush. We then have Queenstown, Queenstown, Omani, Omani is Queenstown, Omani, Komani, Omani,
Mount Elif is Emak Esibeni. Emak Esibeni. Emak Esibeni is Mount Elif and Emak Esibeni. I'm from Mount Elif. Disuka. Disuka makasibeni. Nhlala makasibeni. Ngoba makasibeni. Mount Elif. And then we have Lady Frey. And kwasa makasibeni yani. Kwasa makasibeni kibofu. Beni sithethe lunch. Nzanda andwazi makonjani makasibeni loqesha nakhona ke. And then we have Lady Frey. Lady Frey is Adu. Adu, that's C. Brush. A. Brush. X. C. Brush. A. Brush. D. Brush. U. Adu. Lady Frey. Lady Frey. After that, we have Saint Max, Saint Max, Othimvaba, and then we have Craddock, Ekalatokwe, Craddock, Ekalatokwe, and then we have Engobo, which is Engobo. We have Fort Beaufort, Ebofolo. We have Butterworth, Ekua is Butterworth. And then we have King Williamstown,
sowulele ngoku kuba ndiyayazi uba ubundibukele uba mawulale. Xa ungalalanga loo nto ithetha ukuba khange ulonwabele. Kodwa ke zikhona nezinye wethu ezilapha ngasezantsi video apho ndithethayo ndisebenzisa amagama endawo abantu yonke loo nto. Ndathemba uzawubukela enye yazo tulale. Kodwa ke mna ngoku funeka ndihambile ngoku tyhini kunendlela apha ndisebeza wena udulale. Hayi ndozela mna ngoku ndiyazama nokuzamla ngoku. Hayi mandilale ngoku. Okay, I've been whispering these names to you and I hope you enjoyed listening to them and you are going to fall asleep. But if you're still awake, that means something, there's something wrong. But I tried my best, okay? I'm sorry, I tried my best and I'm like yawning right now.